Í næsta þætti Landans hittum við nemendur í lögregluskólanum sem eru nú í fyrsta sinn að meiri hluta konu. Maður venst þessi bara strax að vera með bindi og skyrtu. Þetta bara eitthvað sem maður venst á. Það verður bara ekkert mál. Þú sér nú lækna sjaldan með þetta. Og við sækjum okkur heilbrigðisþjónustu í gegnum netið. Þetta er ekki flóki, það er túlkunin sem er flóki. Og við hittum hönnu sem býr til leikföng og listaverk úr fiskibeinum. 95% af flottum hönnunarhugmyndum deyja á teikniborðinu. Þetta og fleira í Landanum á sunnudagskvöld. Landinn á sunnudögum hér á RÚV.